Helo, dwi ar fy ffordd I ddigwyddiad cyffroes iawn heddi. Ydych chi'n gallu dyfalu I ble dwi'n mynd? Wna I roi cwbl o gliwiau I chi. Dwi'n mynd I rywle ble bydd na lwyth o ffrindiau yn cael hwyl a sbri. Byddwn ni'n bwyta bwyd blasus. A byddwn ni'n chwarae llwyth o gemau fel pasio'r parsel, cadeiriau cerddorol a delwau. Felly, ydych chi wedi dyfalu ble dwi'n mynd heddi? Ie, na chi. Dwi'n mynd I barti penblwydd a dwi'n methu aros. Mae fy ffrind Alice yn cael ei penblwydd heddi. Edrychwch, dwi wedi prynu anreg arbennig iddi. Be? Chi eisiau gwybod beth yw e? O, na, allai ddim dweud wrthoch chi. Surprise yw e. Hei, dwi newydd gofio stori wych am fochyn deiar bach annwyl benderfynodd gael parti penblwydd. Ond aeth pethau ddim yn union fel roedd e wedi gobeithio. Hoffech chi eich clywed hi? Hoffech? O, gwych! Dwi'n caru dweud stori. Roedd mwy y mochyn deiar yn teimlo'n llawn cyffro. Chi'n gwybod pam? Wel, fori, roedd hi'n benblwydd arno. Edrychodd mwy ar y calendar, dim ond un cwsg arall, ac mi fyddai benblwyddau yma o'r diwedd. Ac am ddiwrnod pen I gamp roedd yn mynd I fod. Chi'n gweld, y bore hwnnw, roedd mwy wedi cael syniad gwych. Roedd wedi penderfynu trefnu parti mawr I ddathlu ei benblwydd y diwrnod canlynol. Roedd na lawer I wneud, gan bod y trefniadau I gyd bach yn funud-ola. Felly, beth oedd angen? Wel, roedd angen prynu bwyd parti, chwythu balŵns a choginio cacen flasus. Ond beth yw'r peth pwysicaf mewn parti? Wel, ie, ffrindiau wrth gwrs. Felly, cyn mynd ati baratoi, penderfynodd mwy fynd o gwmpas y pentre I wahoddi ffrindiau i'r parti mawreddog. Yn gyntaf, piciodd draw I weld pwt a smwt y cathod. Bydden nhw'n siŵr o fod yn dwlu cael gwahoddiad. Pipo! Wrth i'n chwarae cuddio mewn 2 fyn oedd pwt a smwt. Ond roedden nhw ar ben I digon yn gweld mwy. Eglurodd mwy I fod yn cael parti penblwydd y diwrnod wedyn, ac y bydde fe wrth ei bodd tasa'r ddwy gath Hwyliog yn gallu dod I gael llon lle o hwyl a sbri gyda fe. Ond na, doedd pwt a smwt ddim yn gallu dod I barti mwy, medden nhw. Roedden nhw wedi trefnu mynd I weld ei nain. O, dyna ryfedd, meddyliodd mwy. Roedd e'n siŵr bod pwt wedi sôn bod nain wedi mynd ar ei gwyliau. O wel, mae'n rhaid mai mwy oedd wedi cam ddeall. Wel, sôn am siom. Roedd mwy wedi edrych mlaen I chwarae gyda pwt a smwt. O wel, roedd digon o ffrindiau eraill dy mwy. Penderfynodd fynd I weld 2 gyfaill da arall oedd yn llawn hwyl a drygioni. Lleici a llwyd y llygod llon. Roedd hi'n amser cinio ar lleici a llwyd, a dyna ble roedden nhw, yn y sgubor yn sglaffio darn enfawr o gaws blasus. Roedd y ddau'n hapus iawn I weld mwy. Unwaith eto, eglurodd mwy'r cyfan am ei barti penblwydd. Ond na, doedd lleici a llwyd ddim yn gallu dod I barti mwy chwaith. Roedd ganddyn nhw docynnau I fynd i'r parc trampolins newydd. Ac roedden nhw wedi bod yn edrych ymlaen at gael mynd yno ers oesoedd. O, dyna hen dro. Dyna od, meddyliodd mwy unwaith eto. Roedd e'n meddwl, taw wythnos nesaf roedd y parc trampolins newydd yn agor. O wel, fe oedd wedi camddeall unwaith yn rhagor, mae'n siŵr. O, roedd mwy drian yn dechrau teimlo'n reit ddigalon. Doedd bosib bod ei ffrindiau I gyd yn brysur y diwrnod wedyn. Dim ffrindiau, dim parti. Iawn, roedd e'n mynd I roi un cynnig arall arni. Pwy alla fe wahodd nesa? Aha, wrth gwrs, pigyn a sbigyn. Y 2 ddreinog drygionus. Aeth ar ei union I chwilio am y 2. Roedd y 2 frawd yn edrych yn brysur iawn. Ond
beth oedden nhw'n ei wneud? Ta waith, roedd na barti i'w drefnu. Oedden nhw'n rhydd? Wrth i'n paratoi cyddfan clud mwyn geiaf gysgu roedd y ddau ddreinog. A'r diwrnod canlynol oedd y diwrnod mawr. Dyna pryd roedden nhw'n mynd i gysgu dros y geiaf. Dyna ryfedd, meddyliodd Moi. Doedd e ddim yn meddwl mai dyma adeg y flwyddyn i eiaf gysgu. O wel, mae'n rhaid i fod wedi drysu. Trodd Moi am adre yn ben isel iawn. Beth roedd e wedi ddweud yn gynharach? Dim ffrindiau, dim parti. Wel, roedd ei ffrindiau'n methu dod, felly doedd na ddim parti. Aeth i'r gwely'n teimlo'n drist dros ben. Y bore tranoedd, doedd hwyliau Moi fawr gwell. Fod diwrnod i penblwydd wedi cyrraedd, doedd dim parti, a doedd dim ffrindiau wedi galw draw i ddymuno'n dda iddo. Penderfynodd Moi fynd allan am dro. Efallai y byddai chydig o awyr iach yn codi i galon ac yn gwneud lles iddo. Felly allan am oedrian. A chi'n gwybod be? Roedd pobman yn dawel ofnadwy. Llawer tawelach nag arfer. Dim siw na miw gan neb. Rhyfedd iawn. Yn sydyn. Daeth bloedd fawr o rywle. Pwy oedd yno? Ond ei ffrindiau i gyd. A phawb yn gweiddi nerth eu pennau. Penblwydd, hafpas Moi! Nawr oedd Moi yn deall. Doedd ei ffrindiau ddim yn gallu dod i'w barti, achos roedden nhw wedi trefnu parti surprise iddo fe. Ac roedden nhw wedi trefnu band hefyd. O, celwyddau goledd yr esgusodion. Waw, roedd hwn yn mynd i fod yn barti a hanner. Hoffech chi ymuno gyda'r band i ganu can bach? Hoffech? 1, 2, 3, bant â ni. Gan dda. Hei, gwell i fi fynd. Mae parti Alice ar fi'n dechrau. Gobeithio bydd y cysal parti a pharti surprise Moi. Tan tro nesaf. Tara!